Takornariartitseqatigiiffik Sikuapput tassanilu ingerlatsisoq, tassa destination manager Lars-Sara Berthelsen. Manna ukioq aatsaat siulleq ingerlarparsi tassa takornariartitseqatigiiffik. Tassungalu atasut arlallit tigummillugit. Sunarpiaruna Siku apumminngaanniit neqeroorutigisinnaanngissi? Arlaliupput neqeroorutigisinnaassagut, ukiukkut angallassinerit assigiinngitsut qimussernerit, snescooterimik angalanerit, illuaqqamik unnuinerit, taavalu aamma siunissamut pilersaarutinut ilaavoq atariartarfittut, ornigartarfittut annertusarneqarnissaa. Nalunngilarput Qeqertarsuarmiut Kalaallit Nunaanni immaqa periarfissaginnerpaanut ilaalluta, atariartarfimmi illoqarfimmi qanittumi peqaratta maani Qeqertarsuarmi. Taannalu atariartarfik aasalernersuaq tikillugu ataarfigineqarsinnaalluni. Taamaattumik piukkunnartorujussuuvoq siunissamut pilersaarutinut annertusaavigissallugu tikinneqarnera ajornannginnerulersinneqarsinnaappat, takornariartitseqatigiit kisittaalluta taanna aaqqissinnaanngilarput. Namminersornerullutik Oqartussat imaluunniit naalagaaffimminngaanniit ikiorneqartinnata imaluunniit arlaat investorit nassaarinngikkutsigit annertusinerujussuarneqarsinnaanngilaq kisianni taanna. Tassa imatut kisimiillusi una kivinniarsinnaanngilarsi soorlu atariartarfittut atorniassagussiuk tassunga piareersaatit annertuallaassapput. Aningaasartuutit annertuallassapput kisimiilluta qaqinniarsarissagutsigu. Kisianni ikiorneqarluta imaluunniit investorinnut nassaarsinnaagutta annertusingaatsiarsinnaavoq takornarianingaanniit orninneqartarnerput. Taamaalilluni sineriapput Kalaallit Nunaat aamma allamik allaanerulaartumik neqeroorummik takornarianut peqalersinnaassagaluarpoq. Tassa takornariaannaanngitsoq kisianni aamma ataariarsinnaasunut aamma tassa neqeroorutissaqassagaluarpusi taamatut paasinnguatsiarpara. Ja. Kisiannili taanna anguniassagussiuk sunaana amigaataasoq aammalu aningaasaliiffigineqarnissamut pisariaqartitsigussi suna pisariaqartilluinnarpisiuk ataariarfissatut ammassagussi? Tikikkuminaarsinneqarnissaa ataariartarfiup. Misissorneqarneri massakkut pappilianngorlugit takussutissaatiginngikkaluarlugit kisianni oqaatigisinnaavara aqqusineq qaqqa sinaatigut ataariartarfimmi taanna aaqqinneqartuuppat ikaartarfeeranngualerlugu. Tassalu pistemaskiinanut ikaarfigineqarsinnaasut aaqqinneqartuuppat, takorloorneqarsinnaavoq Kalaallit Nunaanni ataarnermut unammersuarnerit tamaviisa ingerlanneqartarsinnaassagaluarpoq maani Qeqertarsuarmi. Taamaattareerpormi kisianni maani unammersuartoqartareernikuuvoq. Ja. Taassuma saniatigut suna pisariaqartinneqartoq? Tassa una eqqarsaatigivara ukiut tamaviisa aflysertoqarnani, aflysertoqarnissaanut ernumasoqarnani, maani Qeqertarsuarmiisinnaanngussagaluarpoq ataarnermut unamminerit. Ataarutini unammersuartoqartillugu aamma ajornartorsiutit immaqa annertunerit ilaginnguatsiarpaat majuartaatit taakkua pigineqannginnerat maani Qeqertarsuarmi sisuffissarissartorsuugaluarluni. Taanna anguniarnissaanut arlaatigut imatut suleqatissassinnik nassarnianngilasi? Maannakkut uagut takornariartitseqatigiittut saaffigineqarnikuuvugut aammalu suleqatigissallugit alutornartorujussuit oqaloqatigisarpagut siunissamut pilersaarusioqatiginiarlugit suliaqarpugut, tassalu Andorraminngaanniit ataariartarfissuarmi ingerlatsisartut. Allaanerulaartumik ataariartarfimmi siuarsaanissaminnik soqutiginnilluta saaffiginninnikuupput pilersaarusioqatigerusulluta. Soorlu ilaatigut aamma nunatsinni eqqartorneqartut soorlu qineqqusaarnermi aammalumi soorlu qineqqusaarnerup kingornatigut tassami naalakkersuisunut Inatsisartunut tassami mittarfiup Ilulissani tallineqarnissaa. Tassalu taamaalippat aamma Qeqertarsuarmi mittarfeqalersinnaanera aamma eqqaaneqarnikuuvoq. Aamma taamatut soorlu ilissi suliniarnissinni ataariartarfittaarnissamut tamakkua soorlu attuumassuteqarluarsinnaassasut. Tassa takornariassanik ingerlatsiniaraanni sunaluunniit tusarluarnartoq isumalluarnartorujussuuvoq, mittarfik eqqarsaatigissagaanni imaluunniit pilersaarutit arlaat siunissami iluaqutaasinnaasut. Tassami umiarsuaqqanik imaluunniit helikopterinik kisimik tikinneqarnissatsinnut aqqutissat taanna kisianni periarfissaatillugu takornarissat killilerujussuupput tikissinnaasut. Mittarfeeqqami imaluunniit mittarfimmi peqalersinnaagutta, flaskehalsimik qallunaatut oqartarnera taanna qaangiukkiartulersinnaassagaluarpoq. Taavalu siunissamut pilersaarusiornerit ajornannginnerusut takorluuinerit anginerulaartut pilersaarusiorlugit aallartissinnaassagaluarpugut. Kisianni tusagassiuutitigut tusartarlugu nunatsinni aningaasassaaleqineq imaaginnavittoq. Illit qanoq takorloorpiuk, qanoq ilillugu aningaasalersorneqarsinnaassagaluarpat tamakku? Aningaasalersorneri eqqarsaatigissagaanni maannakkorpiaq perusukkaanni imaluunniit aningaasaliisussanik ujaasisoqarsinnaavoq nunaninngaanniit allaninngaanneersunik. Nunatta akissaqarnera eqqarsaatigissagaanni kisianni aamma utaqqisinnaavugut ukiualunnguit imaassinnaavoq takkuttoq nunarput akissaqalerluni. Kisianni utaqqiinnarluna aamma inuuneq pikkunaalisarpoq. Suliniuteqaraanni ujaasilluni, suleqatissarsiorluni, periarfissat assigiinngitsut ammarsinnaapput. Tassa imatooqarusupputit uagut kalaallit akornatsinni ilatsiinnarnerujussuaq atorpallaaqaaq. Taamaalluarsinnaavoq. Piumassuseqaraanni suleqatissarsiorluni takorlugu upperalugu suliariniaraanni oqimaakkaluartoq anguneqarsinnaavoq. Lars-Erik, kisianni ukua uterfigilaariartigit massakkut piviusut maani atukkasilu taakkua uterfigilaariartigit. Qaqqaqaava orninneqartarpoq aasaagaluartumiluunniit aamma qimussertoqarpaluttartoq aamma tusaamanartarmat. Tassa neqeroorutitta maannakkumut annersarisaat tusaamaneqarnera anginerpaaq massakkut, ukiukkut qimussertarneq nunatsinni nunarsuarmiluunniit sumiluunniit neqeroorutigineqarsinnaasoq aasakkut maani neqeroorutigivarput Sermersuarmi. Taannalu maannakkumut tikinneqarsinnaavoq pisulluni. Imaluunniit timmisartuaqqami helikopterimik attartorluni qaqqaqaanut niuneqarluni. Tassalu aamma tamanna pisarpoq. Suu. Tamanna turisterpaalussuarnik orninneqartarpoq, tusaamaneqarluarpoq. Ingerlatsereersimasut siornatigut ingerlassimasaannik tusaamaneqassutigilikkaminnik maannakkullu uagut takornariartitsigut ingerlalernitsinni ingerlateqqitarput annertusaaviginiarlugulu suliniuteqartugut. Ilaatigut aamma tusallatsiakkat ilagisarmassuk soorlu Qeqertarsuarmi sermerput. Silaannaap kissakkiartornera peqqutigalugu tassa ilutigalugu aamma assorujussuaq milliartupiloortoq. Qimusserniarnermut tamanna aamma sunniuteqarsimassajunnarsiuk? Ja. Sunniuteqarpoq silaannaap kissakkiartornera maannakkut sermeq tappikani quppat mianerisassaapput. Taamaattumik misissorluareerlugit quppat sumiinnersut takornarissanik angallassinermi aamma qimussersartugut pikkorissorujussuupput. Taakkua quppat sumiinnersut ilisimagamikkit naatsorsortuartarlugillu sumi qanorlu annertutiginersoq, mianersuaalliorfiulissappata allamut aqqutit nuulaarsinnaaneri. Taakkulu nalunaarsornissaat iluamik pingaaruteqartarpoq takornarissanik ingerlassissalluni, tassami inuit ingerlataraagut, inuit isumagisaraagut, inuit inuuneranut ulorianartorsiortissanngilagut. Kisianni una aamma apput, tassami sermeq qaavani apput, nungupajaartarsimasoq ilaatigut tusaamanarmat ulorianartorsiutaasanngilaq tamanna? Maannakkut imatut aaqqinikuuvugut, qamutit sisullutik imaluunniit qimussersut, qimussersartut, oqarpata qimusserneq isumannarunnaarpoq. Taava unitsittarparput sisorni. Neriuutigaara ukioq manna issittorsuugatta aasamut sivisunerusumik takornarissanik ingerlatsisinnaassalluta aamma malugisinnaareerparput soorlu Qeqertarsuarmi maani apilluaqaagut. Aamma taamaalillunga isumalluarpunga sivisunerusumik qimussertitsisinnaassalluta aasamut. Tassa imatut paasisariaqarnerluni una ukioq tassami qaangiuteqqammersoq aasaanerani qimussertitsinissinni maanaanna unitsitsisariaqarsimasusi? Sæsoni siornaammut naleqqiullugu sivisunerulaarsimagaluarpoq kisianni uniarpoq. Ukiut 20 matuma siorna tusartaqarlugu septembarip tungaanut ilaatigut qimussinik neqeroortarsimagaluartoq qaqqaqaani. Siornaannguakkunni juni, juli naalaalaginnarsoq unitsittariaqartarsimavaat sermiinnarsuanngortoorlutik. Tappikani qaqqaqaani kisianni siorna aggustip ilanngullugu ingerlatsivugut. Taava neriuppunga aasaru aggustip naasinnaassallutigu. Lars, turistiinnaanukua, takornariaannaanukua kisimi tamaanga tikissinnaasoq imaluunniit aamma nunatta sineriaaninngaanniit, tassami sinerissatsinninngaanniit aamma tikerusuttunik ilimanartoqarsinnaanerluni. Tassa kinaluunniit qimussernissamik misilitaqarusuttoq imaluunniit pinngortitaq tamaani Qeqertarsuarmi immikkuullarissorsuaq kusanartorsuaq alakkassallugu tikilluaqqusaavoq. Nuannersorujussuuvoq isikkivigissuaq pilluni. Ingammik qaqqaqaani alakkarlugu maani Diskobugti tamaat isigilerlugu silagitsillugu nuannersorujussuuvoq. Aamma isikkivik 180 grader imaq takusinnaallugu nuannersorujussuuvoq alutornarluni immikkuullarissusia takullugu, qaqqarput qaavani pigaanni manissuinnarsuit qaqqat qaavi takusinnaallugu tassa 360 grader qilammik isigisinnaalluni nuannersorujussuuvoq misigisarlu allaalluni uanga nuannarisara namminerlunga. Tassami alutorineqartartut tusaamasarakku aammami nammineq qummukarlunga taanna misilinnikuugakku aqqutaa ilaatigut aamma nalunngittariaqartutut oqaatigisariaqarpoq. Qummukartussanut tappikunnaasisartunik atorfinitsitsisarpusi ilaa? Ja, guidinik peqartarpugut qummukarnissamut nalornisunut imaluunniit isumagineqarusuttunut neqeroorutigivarput qaqqaqaanut qummukaassinissaq, inuillu isumannaallisaanermut tunngasumik attuumassuseqartarpoq guide. Tassani iluaqutaasinnaavoq guideqarusuttunut, nalunagu isumannaallisaanermut tunngasunik aamma, qanoq oqassuunga. Periarfissaqartut taamatut isumannanngitsumik qummukarsinnaanissaat. Ja. Kisianni kisimiittoqassappat aamma aqqutaa arlaatigut nalunaaqutsersugaava? Ja, nalunaaqutsersugaavoq ujaqqanik qalipaatilinnik, ukiut tamaasa taanna sæsoni ingerlanerani isumagineqartarpoq. Aqqutaa ajornannginnerutinniarlugu nalunngilarput nunatsinni aamma pujortartoq silalu ajorluni, siallerluni imaluunniit arlaannik. Taamaalilluni sapinngisamik nalunaaqutsersortarparput tammartoqarnani apuunniassammata inuit kisimiillutik angalassappata, inuit oqaqqaaratik aamma nammineerlutik qummukartarput. Taamaalilluni iluaqutaasinnaavoq illuaqqanut apuutissalluni nalunaaqutsersukkat taakku malinnarlugit. Illuaqqat angugaanni. Tassani illuaqqaninngaanniit neqeroorutigisinnaasasi suuppat? Nalunaaqqaarsimanngikkaanni, iluamik ulapittorujussuusaratta nalunaaqqaarsimanngitsunut annertunerusumik neqerooruteqanngilagut. Kisianni nalunaarlutik, qummukarniarlutik pisimasunut pilersaarutitsinnut imaluunniit nioqqutinnut neqeroorutigisatsinnut nerisaqarneq ilaavoq, qimusserneq, unnuinerlu. Tassani soveposit, siniffiit isumagineqareertarput nerisassallu. Ullaakkut, ulloqeqqanut unnukkullu. Taakku isumagineqartarput neqeroorutigisatsinnut pisisoqassappat. Kisianni aamma soorlu silataani tupertoqarniarpat taakku nammineq akisussaaffigisarpaat? Ja, nammineq akisussaaffigissavaat nammineq silataani tupissaguni kisianni tappinnga takusimanngikkaanni tuperiartorluni tappikunga ujararsuarnik nuannerpallaarnavianngilara marilluttalimmi. Taamaattumik illuaraqarnissaq uanga isumannaannerujussuuvoq nuannernerujussuulluni. Tassa nalunaarsimanissaq inassutaavoq. Suu. Taava Lars-Erik, kisianni ukiukkut orninneqartarpa aamma illoqarfimmiuni? Ja. Saaffigineqartarpugut ilaannikkut illoqarfimmiunut tappikaniilaarsinnaannginnerlutik. Akuerisarpagut tappikaniikkusuttut. Ilaatigut pølsi, kakaoi, hotdogikkujuit assigiinngitsut kaffitiineqerorutigisinnaasarpugut tappikaniittoqarusukkaangat, nuannersorujussuusarpoq aamma inuit arlaliulluni snescootererluni tappikunnarluni. Nittartakkassinni takuneqarsinnaavoq aamma angallatini Qeqertarsuup Eqqaa takornariarneqarsinnaasoq. Ja, neqeroorutitta ilaanniippoq hvalsafari imaluunniit umiatsiarluni assigiinngitsunik arlaannik takornariarsinnaaneri. Sineriapput maani Qeqertarsuarmi immikkuullarittunik alakkagassaqarpoq. Nuannarineqarnerit ilagivaat amaruutissalli kuanni. Taakaniipput qallunaatoqarluni basaltimik ujaqqat, Eqqumiilluinnaqqinnaami. Suu. Iliorakkatut ittut, tassa. Suu. Taakku eqqarsaatigaat. Suu. Tassa taakaniillunilu aamma umiatsiamik putoqqunneqarsinnaasoq, umiatsiamik anginngitsumik putoqqunneqarsinnaasoq nuannersorujussuaq. Meeraalluni aamma puigukkuminaattoq taakaniereersimagaanni. Tassa nunataalu aamma eqqumiikkajaani ujaraqarluni aamma avataaninngaanniillu aamma tassa nuannersumik isiginnaarneqarsinnaalluni taassumalu immaqa avatinnguani arfernik aamma tassa takornariarsinnaalluni taamatut taasinnaagaa. Ja. Tassa aasaanerani taakkua neqeroorutigisinnaasut nunaqarfitsinnummi aamma uiartoqarsinnaava aasaanerani? Ja. Taanna kangerlummut taakunga angalasoqarsinnaavoq umiatsiarluni angalassagaanni. Tuniniakkassinnut ilaava? Umiatsiamik angalassagaanni imaattoq. Tikereersimalluni maanga saaffiginnilluni tuniniakkat neqeroorutaavoq immikkut inniminneerikkatut neqeroorutitut ilanngunnikuunngilarput pissutigalugu nunatsinni sila allanngoriuttorsuummat aflyseqattaarnerit imaluunniit aflysertariaqarluta inuk tujormisissallugu pisiarereeraanni taanna pinngitsoorniarlutigu imatut neqeroorisiarinikuuarput tikereeraanni nioqqutissat pisiarineqarsinnaasutut aqqitaraarput. Kisianni soorlu umiatsiat atorneqartartut suuppat qanoq ittuuppat? Tassa angallassissutitut akuerineqarsimasut kisimi takornarissanik angallassissutigineqarsinnaasut nunatsinni akuerisaapput. Aamma umiatsiaqarpugut angallassissutigissallugu akuersissutilimmik. Taannalu annanniutit assigiinngitsut, kalerrisaarutit assigiinngitsut tassani atortussat tamaasa pigaagut, piumasaqaataammata. Tassani inatsisit unioqqutinneqarsinnaanngillat imaluunniit unioqqutillugit neqerooruteqarneq ajorpusi. Taamaaliortoqarnissaa kissaatiginngilluinnarparput. Aamma takornariaqarneq ingerlatsilluni suna tamaat nunatsinni inuinut kikkunnulluunniit innersuussutiginarpoq mianersortumik takornarissanik sullississuugut, tusaamaneqarnera Kalaallit Nunaat kusanartuujumatillugu. Ajortunik misigititsinerit imaluunniit pilersaarusiugaalluanngitsumik tunisaqarsimagaanni inup takornariaq angerlaruni oqaluttuassaap kusanartuunngippat allanut tikittoqarnavianngilaq. Lars-Erik, kisianni maanga Qeqertarsuarmi tikikkunik aamma inissaqartariaqarmata inissaqartitsiniarnersi qanoq ippa? Uu, maani Qeqertarsuarmi illoqarfittaaq nammineerluta inissittarfiuteqanngilagut. Maani allanik inissittarfimmi ingerlatsisuupput Lynmax Tours, taavalu aamma allanik peqarluni. Taakkulu saaffigineqarsinnaapput maani Qeqertarsuarmi unnuiniassagaa. Tassa imaanngilaq maanga Qeqertarsuarmi pigaanni inissaaleqisoqarsinnaavoq, taamaanngilaq. Højsæsonimi imaassinnaavoq arnakusuulaartoq. Tassa innersuussutigineqarpoq siumut inniminnereersimanissaq. Ja. Sapinngisamik siumut inniminnereeraanni taava pakatsisoqassanngilaq inissaaruunnissamut. Kisianni inissaaruussimasunut saaffigineqartillugu bed and breakfasterfissamik ujaasissussisarnikuuvunga iluatsittumik. Tassa ukua angerlarsimaffinnut, inuinnaq angerlarsimaffinnut unnuisitsilluni ullaakkorsiortitsinermillu taaneqarsinnaasut taakkua periarfissaapput aamma. Ja, inuit ilaasa neqeroorutigisarpaat tamanna qujanartumik inissaaleqisoqartillugu. Ukioq manna angusasi, tassami takornariaqartitsinermi angusasi naammaginarpaat? Isumaqarpunga ajunngilluinnartumik angusaqarsimalluta, naak piffissaq sivikikkaluartoq pilersaarusiornissatsinnut sæsonimi takornariaqarnermillu ingerlatsinissamut tiguseisimagaluarluta. Isumaqarpunga ajunngitsumik sæsoni siulleq qaangersimagipput taavalu sæsonip tullia massakkut suli pissanganarnerulluni takkuttussaq. Taavalu taassuma kingorna isumaga malillugu assakaasoq kaavilluni aallartissoq. Taava soorunalimi aamma ukua eqqaanngitsuuleraluarpakka, kinaluunniit takornariaq aamma nerisariaqarmat. Neriniartarfeqarpusi? Suu. Neriniartarfimmi ingerlatsivugut, tassani soorunami neriniartarfittut allatut ullaakkorsiorneri isumagilertarpagut, maannakkut suleqatigisagut Lynmax Tours inississimasut højsæson aallartikkaangat ullaakkorsiorneri isumagilertarpagut. Taavalu unnukkut ulloaqqanut unnukkullu neriniartut inniminniisimasut tamaasa nerisinniartarpagut. Maannakkumut sæsoni siulleq ilaannikkut ulikkaavittarnikuuvoq restauranti nuannersorujussuulluni ulapinnarluni. Aamma misigisaq alutornarpoq ulapingaatsiarluni inunnik ulikkaarluni. Taassuma saniatigut aamma takornarissanut neqerooruteqarpusi soorlu sanatukkat, maani annertuumik suli tassami erseqqarivinngikkaluarpoq kisianni nalunngilara peqartusi. Ja, sapinngisamik peqarniarpugut takornarissanut alutornartumik nunatsinninngaanniit neqeroorutinik. Aamma takornariaalluni nunap ornita pigisaanninngaanniit pisilaassalluni eqqaamasassanik nuannertarmat taakkua aamma pigerusuppagut, neqeroorutigerusuppagut. Ukiukkut aamma qimussertitsisarneq massakkummi issittorujussuuvoq aammalu immaqa soorlu takornarissanik takusassaqarpallaarata. Ukiukkut aamma qimussertitsisarneq taanna ilissi pilersaarutigaasiuk? Ja, neqeroorutitsinut ilaavoq ukiukkut qimussertitsisarneq. Maannakkumut suli inniminniisimasunut ukioq manna tikittoqanngilaq. Aamma inuit nalinginnaasumik feriarfiata nalaaniinngilaq ukiukkut. Aamma ataariarlutik misiliisussat suli tikinngillat. Taakkua aamma tikikkumaarput. Misilitassagut alutornartut takkuttussaapput, qaammat tulliannguatsiarpoq. Ilaatigut soorlu illoqarfinni assigiinngitsuni aamma takornariarfiusartuni takornariassani angallassisartut soorlu inuusuttut imaluunniit inuusunngikkaluartut soorunalimi assigiinngitsuni oqaasillit oqaaseqarsinnaasut. Maanna Qeqertarsuarmi tamakkua atorniassagussigit peqarluarpa? Maannakkumut pisinnaasut amerlarujussuartut oqaatigineqarsinnaanngillat. Kisianni nammineerlunga uanga angallassisartutut ilinniarnikuuvunga. Ukiorpassuarnilu angallassisarnikuullunga. Siullerpaamik soorunami neqeroorutinik sullissanik uanga suliarisinnaasakka ilaquttama imaluunniit suleqatimma suliarisinnaasaat taakkua siulliutissuugut. Amerlanerulerpata takkuttussat uanga kisima isumagisinnaanagit. Taava soorunami sulisussarsiussuunga, suleqatissarsiussuunga suleqataarusuttunik. Nuannersorujussuusarpoq takornariassanik sullitaqarluni. Takornariassanik sullitaqarluni imaaginnannginnami suliassaq suliariinnariarlugu angerlarluni. Misigisassaqarfiugami nuannersorujussuarnik inuit naapiltat nuannersut alutornartut apeqqutissanik ulikkaartut apeqqutaa akiortorlugit nammineq aamma aperalugit qanoq maannarsimanersoq manna tusarsimanera qanga assigiinngitsorpassuarnik paaseqatigiinnerit oqaloqatigiinnerit ingerlasarput takornariassanik angallassilluni, nuannersumik paasisaqarluni aamma nuannersumik tunniussaqarluni nunatta pinngortitarlu namminerlu misigisat oqaluttuassarput, oqaluttuarisaanerput, massakkullu pisut siunissamilu pisinnaasut assigiinngitsut takorluukkut oqaluttuaralugit nuannersorujussuupput inuit oqaloqatigalugit takornarissat.